is built by IVY Japan organization. We warmly welcome everyone. Thank you for being here. ئێستاش داوا لە چەند بەڕێزێک دەکەین بێتە سەر stage و وتاری خۆیان پێشکەش بکەن. بۆ ئەم مەبەستە داوا لە بەڕێز سایتۆ تاکاشی، بەرپرسی ڕێکخراوی IVY دەکەین بۆ پێشکەشکردنی وتاریان. Good morning, everyone. I'm Saito Takashi from IVY Japan. I'd like to thank you for coming to that ceremony in Duztapa Basic School and Duztapa High School today. I'm deeply grateful to everyone in attendance. Today is a day of a great honor for us as we gather for this opening ceremony in this school. I'd like to extend our gratitude to our dedicated guest, Mr. Endo Akira, the ambassador of Japan in Iraq, Mr. Alan Said, Minister of Education, Mr. Omed Khoshnaw, Erbil Governor, Mr. Safin Dizayee, the head of Department of Foreign Relations, Mr. Farah Hassan, head of the Department of NGOs, Mr. Karzan Karim, the senior advisor to the Prime Minister, Ms. Bayan Sami Abdulrahman, the senior advisor to the Prime Minister, Mr. Sangar Kanabi, the head of 23 branch of PDK. Additionally, we also appreciate the participation from JICA, Toyota Iraq, Sumitomo Corporation, and Sardar Group, and all other governmental staff and Japanese guests. This project was implemented by IBY. IBY was established in Iraq in 2013. IBY support in education in Kurdistan, Iraq for both IDP, refugees, and host community in Erbil, Duhok, Sulaymaniyah, and Sinjar. Up to date, IBY have provided support for more than 80 schools in Kurdistan and more than 40 students get benefit from our support. All of our projects are made possible through the generous support and cooperation from Japanese governments and the Ministry of Foreign Affairs in Japan and people from Japan. We are also truly grateful to the Ministry of Education for their cooperation in making this project better. This new Duztapa school includes 9 classrooms and 1 PC room, and this Sakura Hall, Sakura means cherry blossom in Japanese, and the sports field there. And this school has both basic school from G1 to G9 and secondary school from G9 to G10 to G12 with more than 500 students. This school will be the centers of the education, not only in this Duztapa village, but also in this Hammamek district and in Kurdistan. The old school was damaged with a lot of crack because of earthquake which happened 2 years before, and which make it impossible for students to learn in their classroom. So they were forced to study in the outside under the sky and all the caravan. So this school will provide the appropriate environment for students to learn and for teachers to conduct lessons. I hope this new school will significantly alleviate the environment problems. In addition to this school construction, IBY also introduced and implemented Japanese education methodology in 7 schools in Erbil. This Duztapa school is one of the 7 schools. And this is the first trial implementation in KRG for public school. Initially, we had a lot of challenge to implement Japanese education because this is first things for everyone, even for IBY, for Ministry of Education, for all the teachers and students. But, however, thanks to the hard and dedicated support by teachers and Ministry of Education, now we can see the great achievements and significant change of the quality of education. For example, now students are enjoying participating in the class. And their participation is so active. We can see clear improvements. So IBY will expand this Japanese education to as many schools as possible in Kurdistan, with support from Japanese governments and the Ministry of Education. Lastly, the Sumitomo Corporation and Toyota Iraq and Sardar Group have contributed to our project by donating 540 books in Dustapa School. IBY and Japanese government appreciates the support from private company in Japan and Kurdistan. I hope this collaboration between organization and the private company working in Iraq will be fostered for the future. In a broad context, education is essential for all the people, and the opportunity for education should be provided to everyone, regardless of gender, nationality, city, political affiliation, or background. Education will be the cornerstone of a brighter future in Iraq. However, regrettably, still some children are able to access high quality of education. So this is the reason why IBY is here to support projects in Kurdistan. We must address this issue for capacity building for the generation. We hope this new school will enhance the students' capacity. As IBY, we promise to continue to support in education in Kurdistan. Our collaboration between IBY, Japanese governments, and the Kurdistan government will bring benefits for the future of education in Kurdistan. We hope all the students can study in good environments in this society. Congratulations to all the people today. Thank you very much. زۆر سوپاسی سایتۆ تاکاشی دەکەین بۆ پێشکەشکردنی وتارێ. ئێستا داوا لە بەڕێز باڵیۆزی ژاپۆن ئیندۆ ئەکیرا دەکەین بفەرمێ بۆ پێشکەشکردنی وتاریان. Now we invite Ambassador Indo Akira of Japan, Iraq to deliver his speech. Good morning, everybody. I'm Akira Endo, Ambassador of Japan in Iraq. And Mr. Alan Said, Minister of Education of the Kurdistan Regional Government, Mr. Omed Khoshnaw, Governor of Erbil, Mr. Safin Dizai, Head of the Department of Foreign Relations of the Kurdistan Regional Government, Mr. Farah Hassan, Head of the Department of the NGOs of the Kurdistan Regional Government, distinguished guests. It is my great pleasure to join you today to celebrate the opening of the Dustapa Basic and High School built by Japanese NGO IVY, with the assistance from the people of Japan. I'm very happy to see all the smiles of the children. I took office as the ambassador of Japan to Iraq last December. This is my fourth assignment in Iraq. I'm deeply honored to return to Iraq, particularly Kurdistan region. I'm determined to work hard to strengthen the friendly bilateral relations in every corner of Iraq, including, of course, Kurdistan region, with your kind support and cooperation. I would like to commend the tireless efforts made by the officials of the Kurdistan regional government, as well as the teachers who are engaged in improving the quality of education. Let me also applaud the works of the Japanese NGO IVY, represented by Mr. Takashi Saito. IVY started its activities in Iraq in 2014. and has made significant contributions through providing daily necessities to IDPs and refugees, as well as building and rehabilitating 37 schools in Iraq. I'm happy to see that IB established strong ties with the people of Kurdistan region and Iraqi people. I am also delighted to see that the Kurdistan regional government under the leadership of Prime Minister His Excellency Masroor Barzani wishes to learn the Japanese way of education. IB recently started to introduce method of Japanese style education to the teachers in Dustapa Basic and High School in partnership with Ministry of Education. I hope that it will bear good fruits and lead to improving the quality of education. Japan will continue to lend its support at the request of the Kurdistan regional government. But last but not least, I would like to take this opportunity to express our deepest gratitude and appreciation to Sumitomo Corporation, Toyota Iraq, Sardar Group for their valuable contribution of many, many books. With the rapidly growing population, the people in Kurdistan region have a great potential to achieve further development. As is often said, and actually it may sound a bit cliche, but I believe children are treasures of the society and the nation. It's the younger generations that hold the future. Japan will continue to stand by them as the future of relations between Japan and the Kurdistan region and Iraq in general lie in those children. Thank you very much. زۆر سوپاس بۆ ئیندۆ ئەکیرا بۆ پێشکەشکردنی وتاریان. ئێستاش داوا لە بەڕێز جەنابی وەزیری پەروەردە ئالان حەمە سەعید دەکەین بۆ پێشکەشکردنی وتاریان. بەناوی خوای گەورە و میهرەبان. بەڕێز جەنابی کاک سەفین دزەیی، فەرمانگەی پەیوەندیەکانی دەرەوەی حکومەتی هەرێمی کوردستان، جەنابی پارێزگاری هەولێر کاک ئومێد خۆشناو، بەڕێز باڵیۆزی ژاپۆن لە عێراق، ئامادەبووانی بەڕێز، هەموو لایەک بەخێر بن. زۆر سوپاس بۆ ڕێکخراوی IVY بۆ دروستکردنی ئەو قوتابخانەیە بۆ منداڵان و هەروەها قوتابیان لە گوندی دوستەپە. جێگەی دەستخۆشییە و سوپاسی کار و جهودەکانیان ئەکەین لە هەرێمی کوردستان بۆ یارمەتیدانی کەرتی پەروەردە. لەگەڵ بەڕێزان لە باڵوێزخانەی ژاپۆن و هەروەها ڕێکخراوی جایکا و IVY پەیوەندیەکی باش هەیە. لەسەر دەستپێشخەری جەنابی سەرۆک وەزیران ڕێزدار مەسرور بارزانی بۆ سوود وەرگرتن، بۆ کەڵک وەرگرتن لە هەندێک پرەنسیپی ناو سیستمی پەروەردەی یابان دەستپێشخەرییەک کراوە کە هەماهەنگییەکی باش لە نێوان جایکا و هەروەها لە نێوان IVY کە ڕێکخراوێکی ناحکومی ژاپۆنییە لەگەڵ وەزارەتی پەروەردەی حکومەتی هەرێمی کوردستان هەبێ. لەو نێوەندەش سوپاسی هەماهەنگی فەرمانگەی پەیوەندییەکانی دەرەوە بە تایبەت برای بەڕێز کاک سەفین ئەکەین کە هەماهەنگی وەزارەتی پەروەردە بووە. سوپاس بۆ باڵوێزخانەی ژاپۆن لە عێراق کە دەستپێشخەرییان کردووە و هەماهەنگ بوون و لەسەر دەستپێشخەری ئەوانیش ئاژانسی جایکا ڕۆژی یەکشەممەی پێشوو پرۆفیسۆر سۆگیتا هاتە هەرێمی کوردستان لەوێ بۆ قوتابخانانە هەندێک لە پرەنسیپەکانی سیستمی پەروەردەی یابانی خستە ڕوو، لەگەڵ ئەوەشدا لەگەڵ ڕێکخراوی IVY جگە لەوەی کە چەندین قوتابخانەی بۆ وەزارەتی پەروەردەی حکومەتی هەرێمی کوردستان دروست کردووە، ڕۆڵی هەبووە لە پاڵپشتیکردن لە ڕووی کوالێتی خوێندن و جێبەجێکردنی هەندێک لە پرەنسیپەکانی سیستمی خوێندنی ژاپۆنی لە قوتابخانەکانی هەرێمی کوردستان و ئەمساڵیش بە حەوت قوتابخانە لە سنووری بەڕێوەبەرایەتی گشتی هەولێر دەستمان پێکردووە. سوپاس بۆ هەماهەنگی و بۆ پاڵپشتییەکانیان، سوپاس بۆ ڕێکخراوی IVY کە ڕۆڵێکی گرنگی هەیە و دووبارە هەموو لایەکتان سەرفراز بن. بە ناوی خودای گەورە میهرەبان. Your Excellency, Mr. Ambassador Ino, and our friend Saito from the direction of IBY. زۆر بەڕێز برای عەزیزمان کاک سەفین دزەیی، وەزیری فەرمانگەی پەیوەندیەکانی دەرەوەی حکوومەتی هەرێمی کوردستان، کاک ئالان وەزیری پەروەردەمان، بەیان خان لە نووسینگەی جەنابی سەرۆکی حکوومەتی هەرێم، برای عەزیزمان کاک ئومێد پارێزگاری هەولێر، میوانە بەڕێزەکان، بە ناوی فەرمانگەی ڕێکخراوە ناحکومیەکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان بەخێرهاتنتان دەکەین. پێخۆشحاڵین کە توانیمان برادەرایەتیی تەواو لەگەڵ ئایڤی دروست بکەین لە سەرەتای هاتنیان لە بۆ هەرێمی کوردستان و الحمدللە ئێستا نەتیجەی ئەوانە دەبینین کە بە هەماهەنگی لەگەڵ حکوومەتی هەرێمی کوردستان و وەزارەتەکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان ئەو خزمەتە دەگەینن بە گەلەکەمان. ئێمە وەکو فەرمانگە پشتیوان بە خوای گەورە هەموو ئاسانکارییەک بۆ سەرجەم ڕێکخراوەکان دابین دەکەین لە هەر بوارێک کە لە هەر سێکتەرێک ئیش دەکەن. ئەوەی گرینگە ئێمە بتوانین خزمەتی نیشتیمانی خۆمان بکەین و گەلی خۆمان بکەین، ئەوەش وابزانم داواکاری مللەتە کە لە ئێمە داوا دەکا و ئەمەش هەموومان پێکەوە بە دەستەجەمعی دەتوانین ان شاء اللە وڵاتەکەمان بەرەو پێش ببەین. زۆر سوپاستان دەکەم و دووبارە بەخێر بێن. ئێستاش داوا لە بەڕێز بەڕێوبەری قوتابخانەی دوزدەپە مامۆستا شاخەوان دەکەین بۆ پێشکەشکردنی وتارێک. بە ناوی خودای گەورە و میهرەبان. بەڕێز جەنابی وەزیری پەروەردە دکتۆر ئالان حەمە سەعید، بەڕێز پارێزگای هەولێر کاک ئومێد خۆشناو، بەڕێز باڵوێزی ژاپۆن مستەر ئیندۆ ئەکێرا، بەڕێز بەرپرسی لقی 23 قەرەچوغ کاک سەنگەر کانەبی گەورە، بەڕێز سەرۆکی فەرمانگەکانی دەرەوە بەڕێز مامۆستا سەفین دزەیی، بەڕێز سەرۆکی رێکخراوی ناحکومییەکان بەڕێز فەلاح حەسەن، بەڕێزان بەرپرسانی حکومی و پەروەردەیی و میوانان و هەڤاڵان و هاوڕێیانی خۆشەویست و ئازیز. بە ناوی کارگێڕی و مامۆستایان و قوتابیانی قوتابخانەی دوستەپەی بنەڕەتی تێکەڵاو، هەروەها دانیشتوانی گوندی دوستەپە، بەخێرهاتنێکی گەرمی ئێوەی بەڕێز دەکەین، بەخێربێن سەرچاوان. شانازییە بۆ قوتابخانەکەمان و گوندەکەمان کە ئێوەی بەڕێز و خۆشەویست لێرەن بۆ کردنەوەی قوتابخانەی دوستەپەی بنەڕەتی تێکەڵاو و هەروەها ئامادەیی دوستەپەی تێکەڵاو. سوپاسی ئێوەی بەڕێز دەکەین و سوپاسی بەرپرسانی بواری پەروەردە و هەڤاڵان و هاوڕێیان خۆشەویست دەکەین. سوپاسی هەوڵ و کۆشش و یارمەتیتان دەکەین و سوپاسی ئەندامانی ڕێکخراوی IBY ژاپۆنی دەکەین کە ئەو قوتابخانە جوانەیان بۆ دروست کردین و هەروەها چەندین خولی نایابی پەروەردەیی و ژاپۆنی بۆ مامۆستایەکانمان کردەوە و لێرەدا دەمەوێت سوپاسی بەڕێز بەڕێوەبەری پەروەردەی گشتی هەولێر مامۆستا لوقمان سەعید و بەڕێوەبەری پەروەردەی دەوروبەری هەولێر مامۆستا فەهمی سلێوە دەکەین کە زۆر خەمخۆری ئێمە بوون، زۆر سوپاسیان دەکەین. دڵخۆشین بە ئامادەبوونی ئێوە، ئێوەی بەڕێز و خۆشەویست جێی شانازی ئێمەن، دووبارە بەخێرهاتنتان دەکەین، سوپاس. سوپاس ژاپۆن. سوپاس سوپاس ژاپۆن. سوپاس ژاپۆن. ژاپۆن. کراوە بۆ ئەنجومەنی وەزیران کە ڕەزامەندیان داوە بەردەوام بن هەتاوەکو کۆتایی ساڵی خوێندن، بەڵام پرۆسەی خانەنشینبوونیشیان بۆ ئەنجام بدرێت لە پایەوە کە ئەو بڕە پارەی لە ئەنجامی کەمکردنەوەی مووچەکانیان کە دەبێتە خانەنشینی، حکومەتی هەرێمی کوردستان بۆیان خەرج کاتەوە بۆ مامۆستایانەی کە بە فیعلی پێویستن وانە دەڵێنەوە بۆ ئەوانە. پرسیارت هەبوو. جەنابی وەزیر، بەهۆی بایکۆتکردنی مامۆستایان لە سنووری سلێمانی، خوێندکاران لە کاتی وانەکان ناخوێنن، چۆن قەرەبووی ئەمە دەکرێتەوە؟ بەڕێوەبەرایەتی گشتی پەروەردەی سلێمانی ئەجەندایەکی تایبەت بە خۆی هەیە بۆ چارەسەرکردنی ئەو بابەتە. ئەجەنداکە چییە گەر وردەکاری؟ ئەوە لای خۆیانە، چونکە ئێمە دەسەڵاتمان داوە بە خۆیان. خانەنشین بوونی زۆرینەی مامۆستایان. بەسا جوابی کوردستان 24م دایەوە هەر هەمان پرسیاری. باسی لەوە کرد کە لەسەر ڕاسپاردەی سەرۆک وەزیران جایکای یابانی باڵوێزی یابان یابان ژمارەی قوتابخانە لە سنووری قوتابخانەکانی گوندەکان بکرێتەوە. چی پڕۆژەیەکی دیکە هەیە؟ بۆیە ئەم شتە تۆزێک وەکو خۆی بڕوا بە وازحی. ئەمەی کە هەیە جەنابی سەرۆک وەزیران copy paste ی ناوێت. سیستمی دەوڵەتێک بێت لێرە ئەو سیستەمە وەکو خۆی جێبەجێ بکرێ، ئەوە ئەجێندا و دیدی جەنابی سەرۆک وەزیران نییە. جەنابی سەرۆک وەزیران ئەمە بۆیە بە دەقیقی ئەو قسەیە بڕوا. جەنابی سەرۆک وەزیران جەخت لەوە کاتەوە کە سوود لە ئەزموونی پەروەردەی ژاپۆنی وەربگیرێ. ئەو ڕەگەزانەی کە پەیوەندیان هەیە، ئەو عەناسرانەی کە پەیوەندیان هەیە بە بابەتی ڕێزگرتن، بابەتی پاک و خاوێنی ژینگە، بابەتی ڕێزگرتنی مامۆستا و دایک و باوک، بابەتە پرەنسیپیەکان، بابەتە مۆراڵیەکان. ئەمە جەنابی سەرۆک وەزیران تەئکید لەوە ئەکاتەوە لەبەرئەوەی ئەم بابەتانە لەناو سیستمی پەروەردەی ژاپۆنی ئاستێکی بەرزیان هەیە، تەئکید لەسەر ئەوە ئەکاتەوە لەم بابەتانە سوود وەرگرێت لەگەڵ مۆدێلی وانەوتنەوە یان ئەو شێوازانەی کە شێوازی وانەوتنەوەی، بەڵام ئەوە بۆ قۆناغی ئایندەتر. بەڵام ئەوەی کە جەنابی سەرۆک وەزیران تەئکیدی لێ ئەکاتەوە دەمەوێت من لێرە ئەوە بڵێم، جەنابی سەرۆک وەزیران تەئکید لەوە ئەکاتەوە سیستمی پەروەردەی کوردستان سیستمی پەروەردەی کوردستانییە. نابێ هیچ ئەزموونێکی لەسەر copy paste کرێتەوە، ئەزموونێک بێت بڵێ ئەمە ئەزموونی سویدیە یان ژاپۆنیە، ئەمە بە تەواوەتی دێتە کوردستان و لەسەر ئەم بابەتە دائەنرێ. ئەمە دیدی جەنابی سەرۆکی حکومەت نییە. دیدی جەنابی سەرۆکی حکومەت ئەوەیە کەڵک سوود وەربگیرێ لە ئەزموونی ژاپۆنی لە بوارەکانی پرەنسیپی فێرکردنی دیسپلین بۆ قوتابی، گرنگیدانێکی زیاتر بە بەها ڕەوشتیەکان لە لای قوتابی، بەها ئاکاریەکان لە لای قوتابی، پاکوخاوێنی ژینگە، ئەو بابەتانەی کە بابەتی ئاکارین، جەنابی سەرۆکوەزیران تەئکیدی لەوە کردووەتەوە کە سوود لەو بابەتە وەرگرێت. پرۆژەکەمان دەست پێکردووە لەگەڵ IVY، حەوت قوتابخانە لە هەولێر ئێستا لە پایلۆتان لەم ساڵی خوێندن. جەنابی سەرۆکوەزیران داوای کردبوو کە لە باڵوێزی ژاپۆنی کە هاوکاری وەزارەتی پەروەردە بن لەم بابەتە. کەسێک هەیە کە پرۆفیسۆر سۆگیتایە، پرۆفیسۆر سۆگیتا ئەزموونێکی زۆر گەورەی لە سیستمی تۆکاسۆ لە ژاپۆن هەیە و بە باوکی ڕۆحی پەروەردەی تۆکاسۆی ژاپۆنی دائەنرێ کە جەخت لەسەر بابەتەکانی دیسپلین و بنەما مۆراڵیەکان ئەکاتەوە لە سیستمی پەروەردەی ژاپۆنیە. تەشریفی هێنابوو بۆ کوردستان بۆ یەکەمین جار و ڕۆژی یەکشەممەی پێشوو presentation ێکی پێشکەشی ئامادەبووان کرد لەسەر ئەو خاڵە گرنگانەی کە چی دەتوانرێ لێرە کەڵکی لێ وەربگیرێ بە دراسەتکردنی دۆخی هەرێمی کوردستان. پاش ئەوەش لەگەڵ جەنابی سەرۆک وەزیران بۆ ماوەی کاتژمێرێک کۆبوونەوە کرا بە ئامادەبوونی بەرپرسی جایکای عێراق لە بەرپرسی جایکای ژاپۆنی لە عێراق و جەخت لەسەر ئەم بابەتانە کراوەتەوە. پرۆژەکانیشمان لەگەڵ IVY هەم لەلایەنی سوود وەرگرتن لە ڕەگەزەکانی ئەو سیستەمە و هەم لە نۆژەنکردنەوەی قوتابخانەکان و دروستکردنی قوتابخانەکان بەردەوامە. So this is a project implemented by Japanese NGO IB and with the cooperation of Japanese government. So we finance and IB implement the project. And the project is a building of the school, and also we providing some equipment like personal computers and etc. And also this school is adopted the Japanese way of education. This is the summary of our project. Yeah, of course, Japan has been supporting Iraq and the Kurdistan region since 2003 very, very much. And we want to continue our cooperation as much as possible. But of course, this is upon the request of the KRG. So we would like to continue to discuss and study the needs and the necessity on the ground in the KRG.